Bonjour à tous, je suis vraiment très très heureuse d'être de nouveau dans ce festival fin qui, j'espère, durera longtemps, mais pas trop, pour vous retrouver enfin en vrai, en plein air, au bord de la mer. Et voici un texte que j'avais envie de vous lire, un tout petit opus qui s'appelle Des coquelicots, publié au Précaré éditeur. Il a dit: je ne sais pas partir. Et j'ai attendu qu'il reste, la main dérisoire suspendue au passé et l'autre dans mes cheveux, j'ai attendu ainsi les aurores imbéciles. Soudain, fragile, un coquelicot. Depuis, silence, douce quiétude, inutile de courir, le calme apaisant, tout est futile, il ne reste que toi. Je suis dans les lieux du lit le plus fond. Des kilomètres de sable fin, l'empreinte de tes pas humides, la dune où je te fais l'amour, le sable sur tes mains, des marées hautes et je ne comprends rien, des marées basses à ce va-et-vient. Des coquelicots sur le bas-côté, nous roulons vers la mer du Nord, je sais que j'ai raison d'y croire. Tu as pris le sable entre tes mains et j'ai vu filer le temps. Que faire de mon désir s'il tue? Des coquelicots. J'ai cherché ton corps dans les ruelles porteignes au son des pas d'un danseur de tango, au creux des reins d'un marin de passage au fond du lit de marins innocents. Tu étais, étrangement, au pied d'un grand beffroi, à attendre patiemment que je vienne t'embrasser. Il t'était impossible de mettre à ta boutonnière le moindre coquelicot. J'ai passé mon enfance à vouloir les cueillir. Il suffisait pourtant, assise sur une pierre, d'attendre, immobile, au milieu de ton champ. Du blé dans les cheveux, nous avons fait l'amour partout la première fois. Nous regardons la mer, assis dos à la dune. Il suffirait d'un pas pour m'emmener en voyage. La nature, hier encore, était arborescente. La plus fragile des fleurs m'a retourné le cœur. La ville me fait périr. Emmène-moi à la mer. Il y a comme un air de cimetière militaire. Pourtant, tout est vivant. Courir derrière les mouettes avec des cris d'enfants, attraper les ficelles qui mènent au cerf-volant. Dis-moi les gestes du désir noyés dans l'onde claire. Écrire en moi de l'eau les poèmes, me vider entière et toi, écouter ton cri et jouir et toi le mien, t'ouvrir, entrer ainsi, nager. Il a dit, je ne sais pas partir, j'ai attendu. Il a ouvert une grenade, les grains un à un, comme du maïs carmin, dans sa bouche coquelicot que j'ai mordu au sang. J'ai couru les églises pour trouver le silence, nul ne sait se taire comme un coquelicot. Et lorsque tu t'endors, je navigue sur ton torse, je cherche les abîmes et déchire les voiles, je m'endors rescapé, teinté de sable clair, ton mât, la mer. Il a dit, je ne sais pas rester, qu'ils partent.